Den ulang ka Monas liak sanak, den ulang ka Monas liak. Ndak dapek siang malam. Patang tutuik, kini lai ndak tutuik liak sanak. Den usahoan nyo ka Monas liak sanak. Den usahoan liak sanak. Ndak dapek, ndak dapek masuak patang, kini den masuak. Ha. Pak sanak wah. Ha. Caliak lah. Den panjek Monas, caliak lah, den panjek. Den panjek Monas lah sanak, den panjek sanak. Wah. Nan ka mamasan, nan ka mamasan nan di pucuak tu mah. Ha, capek, capek inbox den. Takako di Monas ni kironyo yo sanak. Ko nan Monas kironyo yo sanak. Alah, alah, yo. Siapo nan manalepon ko ah? Hei, galadak yo. Ado urang nan manalepon tu kironyo. Oh. Silakan turun semua ya. Yo, nan manalepon ko. Kami urang foto-foto ko sanak ah. Den bafoto lai ko, caliak lah. Den ulang bafoto liak. Den ulang bafoto siko caliak lai ko, caliak lah. Makin mendekat kita sanak, makin mendekat kita. Kami informasikan, kereta wisata khusus bagi pengunjung. Makin mendekat kita, guys, makin mendekat. Kereta wisata khusus pengunjung yang ingin masuk ke dalam Tugu Monas. Ni abang ni foto-foto ni, guys. Kina. Hello. Anum. Air mancur yuk, lihat air mancur yuk. Yuk, tengok air mancur yuk. Monas, guys, Monas. Monas, guys. Monas, guys, Monas.